Pues hacemos panzerotes con harina y huevo. Hacemos la masa. Ahora se trabaja con la máquina. Relleno de los panzerotes es fungui y queso. Con esto los corto, lo mojo para que se pegue. Hacemos un poquito y ahora los cerramos. Ahora los tenemos que hervir. Minutos. Mantequilla, un poquito, crema de leche. Vas echando que no se rompa, despacito. Queso de Parma.